Jangan marah-marah dulu, Bang. Saya sampai bijak jaring sampai sini diomelin, bagaimana urusannya? Jadi ini kampung yang punya Abang. Tuh, Bang, maafin saya, Bang, kalau begitu, Bang, di kampung yang punya Abang. Maafin saya, Bang, kalau kedatangan saya bersama pengantin dari kampung Juraganan kurang enak ini dari saudara-saudara semuanya. Sebelumnya jadi, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau mantan kelonggongan mulai jauh ketiup angin. Nih, saya sengaja itu bersama rombongan Bang Sandi kumpul-kumpul, ada yang mau dibilangin. Oh, abang datang kemari kumpul-kumpul, ada yang mau dibilangin. Ada yang mau dibilangin, bener kan, Bang? Oh, benar. Siapa namanya ini orang laki? Sandi. Sani. Oh, jadi abang datang kemari kumpul-kumpul, ada yang mau dibilangin. Ada yang mau dibilangin. Ntar dulu saya tanya juragan saya. Juragan saya, juragan Sani. Bang Sani bukan? Bang siapa? Pak Ruslan. Semalam SMS Bang Sani. Itu ubah lagi. Saya tanya, Mbak, emang bener nih tamu kemari udah dibilangin? Ntar dulu, ini urusan saya kalau begini. Bang, kalau kata abang mau boleh jauh ketiup angin, udah barang tentu anginnya si angin Labuan. Maksudnya apa? Kalau emang abang kumpul-kumpul kemari ada yang mau dibilangin, saya mau tahu kira-kira urusannya apaan. Tanggung jawabnya ke saya. Oh, begitu. Ya iya. Jadi abang belum tahu? Belum tahu. Mesti dibilangin. Harus Kalau dibilangin. datang kemari udah rapi begini mau ngapain? Mau sunat, mau sunat. Jangan aja ngomong. Bang, kalau kata itu abang mau jauh ketiup angin, angin Labuan, nih Bang Sandi juga bilang udah menyingkir ke langgai jalanan. Karena Bang banyak tahu urusan atau nanti paling urusan apa, Bang, lantaran perempuan yang cakep, yang bodoh, yang di dalam. Nih, pengantin minta dinikahin buat duduk di atas pelaminan. Baik. Lantaran perempuan didatang kemari. Perempuan. Lantaran perempuan. Bang, asal abang tahu aja di Blok S perempuan banyak, nyangkut perempuan. Lu sebutin siapa namanya? Ngapa jadi baunya lu, orang udah datang-datang begini baunya. Gua pengen tahu siapa namanya. Oh, jadi sebutin namanya. Sebutin namanya. Biar enak pengantin yang sebutin. Siapa? Tadi. Sandi Prianto, Desi Ristiawati. Oh, jadi lantaran Mpo Devi. Oh, Desi. Bang, di sini asal abang tahu aja. Kenapa? Mpo Devi di sini ada dua. Maksudnya? Yang satu anak juragan gua, yang satu ikan gado-gado. Lu jangan ngadi-ngadi kalau ngomong. Kalau sebutin lagi siapa nama bawahnya? Desi, bapaknya binti siapa? Iya, binti siapa? Desi Ristiawati binti Ruslan Amsar. Oh, jadi benar-benar anak juragan gua. Lu nanya lagi gampar, udah disebut semuanya. Bang Sandi, asal Bang Sandi tahu aja. Kagak salah Bang Sandi beli lemari, tapi sayang rusak tahun pintunya. Kagak salah Bang Sandi datang kemari, tapi sayang untuk Po Desi udah gue yang punya. Dah, pulang abang. Pulang, Po Desi di sini udah ada yang punya. Udah gue panjerin. Pakai duit. Pakai selampe demok. Kurang ajar, Bang. Bilangin, Bang. Bagaimana? Lah gua mau gimana aja jadi? Bang, kalau emang kuda-kuda berjingkrak melangkain jalanan, udah barang tentu jalannya berbatu-batu. Itu kenapa? Ya, kalau emang Bang Sandi pengen nikah, dia pengen duduk di atas pelaminan, Bang Sandi kudu jatahin dulu jago-jago sini satu persatu. Saya pengen tahu buru-buru. Siapa? Kalau sabut pulang jalannya ayo buah pasti ada kembangnya. Dan sebelum gua tunjukin ke mulai gerakin tangan semua lagunya. Tunggu mana kayak contoh bebannya. Asal tahu aja, semalam Metro Mini tunjuk berhenti. Lagi jalan ngebut, tunjuk banget, buat ditunjuk berhenti. Wah, antara nama jago ditunjuk berhenti, dia takut ke supir. Dia mau naik ke Blok M. Kalau emang jalan berbatu-batu, Bang Sandi juga tahu itu batu-batu kali. Kalau emang syarat udah pin satu persatu, Bang Sandi juga bawa jago dari kampung Juragan, jago berkelahi. Ya, saya pengen lihat. Mana Ini dia? ada. Yang mana? Doraemon, maju. Oh, ini jagoan nih. Boleh. Kebun anak jalan lurus kampung rawe beli semangka. Kalau sayur pernah jalin jurus anak perawan pada suka. Dulu. Ini anak lu monyong. Anak lu lagi jalan. Sonoan dulu. Anak gua dibawa-bawa sih. Coba itu orang tua lagi nyari duit. Bang, kalau mau mukul SMS dulu dong, Bang. SMS dulu? Iya. Aku nggak punya HP. Begitu. Lu mana jagoannya? Gua jadi. Oh, lu. Jadi ini yang mau lawan gua. Iya. Bener gua tanya sekali lagi, ini yang mau lawan gua. Benar. Gua baru tumben liat jagoan giginya gondrong. Tempelek gua. Lu buktiin. Wah, pantun. Gue tampang lu digoblok muka lu kayak ngompol. Waduh, kata-kata nih Bang kalau Ini ngomong apaan sih? Makanya au au au. Gelap. Gak ada yang ngerti. Pukul gampang, pukul keromong dipukul sekonyong-konyong. Lu di depan gue jangan songong, tak gue pukul gue unyeng-unyeng. Waduh. Lu tahu unyeng-unyeng? Kagak. Mulut lu monyong. Casing gua mulu gitu. Tang, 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 ting, ting, ting. Habis satu suara gua. Gua pala lu kayak kena badan lu kayak muka lu kayak lutung. Waduh. Kalau lu bilang terang tang tang tring ting ting terung tung, udah barang tentu bunyinya dang deng dong. Lu bilang pala gue kayak kentang, badan gue kayak cacing, muka gue gelutung. Kalau lu lihat anak pagar air pada minta digendong. Ya. Lu buktiin coba lu gendong. Pantun monyong. Banyak ngomong lu. Itu dia. Mulutnya asin, Bang. Mandi apa lo? Mulut asin, dicium belum aku udah maju duluan. Ini juragan tambahin ya. Gua tambahin. Gue dibayar pakai duit beneran. Ya jangan begitu, Bonyong. Kamu gimana? Kasihan bininya nyucinya. Lu suruh pulang juragan lu. Ya kagak mau pulang. Lu kagak mau pulang. Kagak mau pulang. Gue yang pulang. Ya PA. Bagaimana? Bagaimana apanya? Lah bukan jadi bekelai jadi. Nih. Nih. Nah, hancur nih. Ini hancur nih masuk. Tuh. Nah. Nih. Buset. Nih. Tahu iya. Nih. Ayo masuk lu. Nih. Orang ngapain sih? Ya. Kenapa jadi begitu, Bang, kemudian? Aku mau jatuhin, diangkat. Lu bagi gimana? Lah gua mau jatuhin tuh. Gua kemarin nih. Lah gua kemari lagi. Lu minggir dah. Bisa nggak mau lawan gue dari? Ini dia bagaimana Bang Sandi kagak bakalan gue kasih masuk. Ya. Bang Sandi yang demen kondisi bukan Bang Sandi doang. Gue juga demen. Bang Sandi ini jagoan Bang Sandi. Ini saya punya pantun nih Bang Sandi. Bang Sandi dulu rawe tempatnya angker, sekarang rawe tempatnya mancingan. Bang Sandi kalau bawa jaware bawa yang kekerjaan, bawa orang cacingan. Orang cacingan dibawa-bawa. Bang tunggal lionde rumah gedong di pinggir jalanan. Biar kata badan lu gede, gue puter-puter. Ya, ini. Bagaimana urusannya sini juragan? Orang Pelin dulu apa Bang Pelin? Udah kotor, Ci. Udah kotor lu masih tidur juga. Kalian dari kalau jadi kemana? Ya. Ini urusan bayaran kagak seberapa, pala saya hancur juragan. Eh Bang Sandi. Ini masih ulang tahun ini. Iya. Ntar pulang liatin aja. Eh Bang Sandi jangan senang dulu, jangan girang dulu. Jagoan-jagoan gue jatuh beraga, ingat bininya yang ketiga. Banyak banget bini-bininya. Iya, banyak banget dah. Jadi bagaimana mendingan kasih masuk dah? Kasih masuk. Kasih masuk. Bang, kalau kata juragan saya cuma bisa bilang Bang, silaturahmi bukan cuma lebaran, kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Wah, betul. Ini hari menang kalah bukan jadi ukuran, tapi kita jalin tanpa kesadaran Bang. Dari tadi. Perutku udah lapar. Iya, kita lagi capek. Iya. Mendingan begitu enak. Ayo Bang, masuk Bang. Taburin Bang. Belum. Oh, jadi kalau jagoan blok A tukang bohong. Eh jangan kata lu, Ji. Kenapa? Tadi pagi bapak gua bohongin. Anak durhaka lu. Lu suruh pulang juragan lu. Suruh pulang. Iya. Enak aja suruh pulang. Kasih masuk ke dalam. Kasih masuk, kasih masuk. Kagak nanti gua kasih masuk. Kagak nanti masuk. Iya. Sampai mati. Sampai mati. Mendingan lu pulang. Buset, yang begitu. Kenapa? Anaknya belum dibayar. Belum dibayar. Iya. Main juga belum itu bayaran. Bang, kalau kata si Sandi bila mana bapak nang terang bulan. Udah berapa bulan bulan Saban. Bang, si Sandi tahu di sini jagoan kekeran, tapi maaf dari badan abang sedikit hilang. Oh, lu saksi. Gua santet tar malam. Oh, bapak lu dukun. Dukun bapak gua. Dukun santet. Dukun beranak. Dukun beranak kemari. Aduh, tangan ini. Aku punya pantun sama lu. Apaan? Kerupuk kampung Truli, pohon muni di dalam goa. Lantaran gua takut sama lu jadi berani, lantaran dia calon diri gua. Gua pintar. Gua bilangin bini lu. Ya, yang begitu. Lu pakai ngomong bini. Ini lu udah ketukulan toh. Bagaimana? Bagaimana jadi? Ketenjon yang kretek ketipanin melayang-layang. Lu jago, gua jago, coba nyari cerita kita begitu. Tadi di rumah Bang Sandi kagak begini ceritanya. Gue dikasih duit beneran. Ribuan lagi salah kamu. Yang begitu monyong. Kenapa? Ini hari bayaran kagak berapa, kepala gue yang hancur. Kalau takut pulang. Gue masih berani. Masih berani? Iya. Sekarang saya tanya masih takut? Masih berani. Kan gue lagi nanya, bagaimana aja mulut gue ngomong. Gue masih berani. Apa kagak nyesel? Kagak. Lalu sama dia bang jadi? Jadi janda monyong. Jangan, kasihan 8 bulan. Bagaimana maunya lu? Abangnya mantep banget. Mantep, enak banget, mantep. Oh, itu kan kalau lu jago sih.